สุดเลยบองเลยสบายดิบองสบายดิบองบองเอ้ยเบสบกชิมจอไปหลายมาบีบซัวปกมาบองปอนจุ่มจีเลยบีบซัวบองเลยสบายดิบองสบายดิบองทั้งไงนี่ส้มในใจติดบองโปรยขยมลายแต่ไงนั่งพายอยู่สายกับบานลายยสายยังนั่งขานสายป่วยขานสายขึ้นเตยล้างล้างตัวอัลเบตาแคนาดาบางปูจงจีดเตยล้างให้สายนั่งจองสำราญมวยตรงนี้โจมือปีเนี่ยตะวันมาเนี่ยอังซอมมาเนี่ยอัดปังฮะจำติดบองใส่บองปูจงจีดจำเหมือนติดจำมันติดปุ๊บไม่บองโอนจำมาโจมือบ้านปีนี้ชอบมากเยอะมั้งปีนี้เพื่อนปีปอนเนี่ยเชียวเนี่ยมือปีนี้เฮ้ยออกลูกออกลูกแต่ด่าออกเฮ้ยมันสกตีปอนบ้าบองใส่ยัยรวมตัวในขนมปฏิกรรมปเชียยืนขมิ้นปวดนะที่บองเอ้ยร้องกลัวจีบแต่เรื่องปังฮะออกกลางเพื่อนนะบองลุ่มโดมันได้ไอ้มันได้จังเลยจังตกของวอลมาปวดเลยสบายจัดนะมันพากรงกลัวสาเกกรงกลัวสาช่างเต้รู้ในกล่าวมันบอกอ่ะได้โจ้เลยคือร้องกลัวหดเกียนเปสบายจัดเกียนเปเลยบอยบอยบาลุดูมันดักไอ้มันดักยังกิดไม่จะเลยบองกิดไม่มันดักบายสลับเลยให้ขยมส้มหรือยีปังฮามวยเทียบเคยบองปอนี่ตุ้งฮาริกนเรืองติดเติมสักสังหาฮาลันติดกูรูดอันตัดกูรูดนึงไอ้ขยงก็ชกโดชมูใช่ไหมผมห้ามตัดกูรูดอันตัดซีกรมชายตั้งไปบางซีกรมชายเมาคือโดยใบไม่บอกบอลจนที่อันตัดซีกรมชายก็ตั้งไปสักเมาสักเมาเปลี่ยนซีกรมชายเวอร์คู่เปล่าอยู่ตัดขลวนทรอบเรียนบัวทออาบ้านโลหะได้ทรอบขยงก็จีเนียคอนทออันตัดซีกรมชายเลยใบจิตแต่ท่าไงสั่นแล้วคือจิตไงจังไรจิตไงอับผมแมงโก้จิตไงขมายเจอตัดไฟก้มแปรสีมองคืออัดบางกาคือผมโป้เลยนะเตยจังชัวเตยอันตัดตามไปบ้านช้างกรมชายมากที่ตัวใบเหมือนสื่อเมียนเนี่ยมือมอปีกีโรเบิร์นรบอัดไอ้บ้องอัดปังหาเตยปัวขยมปีเนี่ยก็ขยมไล่ได้บ้องอัดปังหาเลยบ้านมีซัวบ้องมีซัวบ้องรัตนาบ้องสกปรกบ้องเฟซบุ๊กช่วงนี้ตามโซ่ตุ่มดังกระทำกิตีลอยบ้องกิตีลอยบ้องขายให้ตีลอยบ้องขายบ้องไอ้เจ้ยังมีแถวกาแต่บ้องมาบ้องนั้นหลายการตนาเต้เวียร์ใบมันใบมันสำคัญเอาเยอะบ้านใหญ่เรื่องไปห้างกุ้งชิดจูนอไปเชียร์โปรตีบ้านนะตรงสำคัญแต่เรื่องบ้านมันอยู่เฉินเงินเฉินยิ่งมันจะไปหาแต่ปีนี้ก็ยิ่งร้ายได้บ้างสำคัญเอาเมียบองใส่จิตีกระดูกบอกยิ่งเริ่มมืดแล้วปอนมีกำลังจะได้มีแต่บองเนี้ยก็ยิ่งร้ายได้บ้างยิ่งมาสามเมียบองใส่ก็ดีใจรวมตัวก็สกังตามเรื่องไปหาสังคมอยู่บ่ายโอ้ลูกปูเกี่ยวซาลูกปูสบายลูกปูโจวานให้ลูกปูเกี่ยวซาลูกปูโอ้โอเคมองไปเจอลูกปูว่าให้บ้านลูกปูเกี่ยวซาลูกปูจิตีกระดูกบอกยิ่งไอ้ขยมยีปังฮามติดกูรู้เลยไอ้ขยมส้มยีปังฮามบองใส่กวาดตามไปในขมายบองใส่กับในขมายก็ตามบ้านโหดปังฮามติดกูไม่กวาดตามไปขยมในขมายขึ้นก็ตามนางโจรุ่งตามนางกระจังยืนตรงกุ้งโหดเอาตาบองโอนตายืนลายยืน
ấy thì quạt có chỗ like chỗ xe quạt chỗ comment comment tiếp chụp xe ca like được bao lục thiên sao mẹ si ẹ đóm anh chạy yên luôn tiếng một số phua ờ lục ru son là ra yên tay để khơi bong xoay quạt chỗ đạp là hốt chịu ở dưới dưới quạt chỗ là quạt cám à quạt cứ chia chi có hay quạt slow quạt slow bỏ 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 trường thiên ôi miếng số nhà mình nhông mà chả quạt cổ đi ra quạt cổ cám về ơ là phụ kiếm sáng phụ cho bán là phụ nhưng bỏ đáy ơi đàn phụ nhưng bỏ ơi là vui rồi nhưng bỏ ơi là vui rồi chúng biết xua nè mình chỉ tì cửa đồ sọc sợ bài thế nè mình sọc sợ bài thế nhưng xong thì dây đưa ảnh tất cô lốt ảnh em tất lên công chai tăng thì sắc mau xì công chai mau cứ bạch bạch vậy tôi vẫn đâu chữ bát ô xuống đây không mua bát ô con lại mình biết xua xong chung tôi lại mình như là vui cũng mang một con chung chia mình sọc sọc hiệp ô sọc bài là hốt hơi thả ăn tất sang sự chia tăng vì sắc xì crom chai lương mò à crom chai là crom chai lõ mới này à crom chai đại là kê à crom chai ấy vô mà xì à crom chai lương làm cha đang kia toàn bong bong xuôi phong ảnh vô mau phim không yeah, tất đi sắc hơn toán này rồi bát mong hay dù dù tớ tăng luôn chỉ ấy thế bong bong chung chết một đợt dù ta tha ca ở phụ chế phô rắc mai dù tớ ở xong xa lúc ngày xa lúc ngày tha chỉ với mình là o tớ cửa lúc bè thì mong cư mình là o nó coi bên chân tớ ăn tất gì cơm chai rồi hay chua thì chia và tha chua chứ tớ bè chua là cái bình hết vòng nhưng mà ở đây vay ăn tất sao chia nó cái ăn tất gì cơm chai đúng thế ăn tất đi riêng bu sâu miền chúng này đang không có bay chứ cô ta lìa lỡ tăng vì châu hôn mùa hôn dài mất cô đôi hôn dài này ý thì bay bay mấy anh ấy thì bà bạc ấy từ nơi mùa hôn dài nó đó ông cô mùa hôn dài nó ý bà phí bay cầm than bà lại mình bay mấy anh mình nè mình cứ mơ mơ vì mình đang nè cho tăng vì bà rộng bà ràng ở bốc bọc quát nó có tớ xong sau tớ ngày sau ở bốc bọc quát nó có tớ thay một công bà rẻ thì bài chưa ăn tất gì cơm cháy nữa tha tớ ấy nà này nó sẽ coi sắp chìa mà nó chơi sắp chìa mà nó ở lùng ngôn khai tớ bắt đầu tớ chân tớ ở xóm á hay ăn tất gì cơm cháy em ngồi ngay miên mơ bạc mơ với bốc cái chê và mà nẹ thế à cái châu không mân chê miền bắc đây bắc chia mưa á nơi ăn tật cơm cháy nhưng mình chưa có bán chúng có bán kế viên mục viên mất nhé ba nạc cơm cháy một bàn đi mua máu đi bay rồi bay cam tháng đây là mình không mất á bay cam tháng tao rồi nơi bị pê mó ăn ăn tật gì cơm cháy này hay không xong ra ra bom bố chứ ngày đi nhưng mình đã lược rương ảnh tất cồm cháu mà tê tay nhưng khơi tha ảnh tất cồm cháu đi vì nâng tổ tố ban liên cả rạ pi ảnh tất iPhone đọc đọc RAM Pro cứ ảnh tất lệch mùi iPhone cái lệch bay lệch bay lệch mùi ảnh lệch tổ mùi tổ tố ban pi hôn xanh đang bay bằng vai sát than mà cả Campuchia cầm áo Campuchia bồi loạn những chấp à rắm riêng bành hà xây xây nhé cái bằng vai cái do tua san sát chia hay khi ông khơi tha riêng bành hà san sát chia cơ bộ bộ như đi con đi tư tại cầm tư chấp à rắm bay bộ tất si cầm trái đúng bị bay thôi áo bị bay được không bị sa chứ không nhớ bộ bộ chuyện bay dù dù tới bộ áo mà nước sa bay vì vậy chúng ta bị xa luôn ấy mà nữ là dễ mà ca bất thì dễ bật đất cứ vô bị xa tất luôn ấy hay bao giờ thì dễ ca bất thì dễ bị bay hai thằng công cứ vô dễ xa số đi tôi bây giờ miên nè mưa bẩn tích bẩn tôi cái đó còn sầm đây dương cứ nơi này miên ăn từng đây rồi tay bờ dương thưa bà bay trong ban mà vô nước không có thể cam chứ này mà nè nè trong ban mà vô trong ban ở ban ở con bò ở con miếng sốt bò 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 trong ban ca mơ ca lai xe chớn nhạc ra sầm tay khó con sao là thoa khơi con sầm tay nó không thể cam chưa nhưng sầm bay và đại dịch con mà ông khi ông Oscar mua ra lịch nghiêm luôn
lúc có sân đáy và thoa ọp rôm này lúc tha dương chỉ nhận sao là bạn dương cua tại pra biện sầm đây pra biện sầm đây biện bất những ở miền crom sao là thoa ở miền gì về thoa khác thứ ở đây tại không ai dương là bay ban thiệp là bay ban a mừng hay anh hong mình đi mình tư và tranh lịch lơ lịch crom tư là bay nè chạy tiền nè cho mơ hay là chân vì sai sao là thoa dòng cô bị lẹ cho hay đôi làm chất gian được chia đi chứ này sao được chia chỗ của pơ hơi ở của pơ được biết đâu anh tất tan chia đâu ở bay tao biết thôi nhưng cũng tất tan ba với cũng tầm bốn rồi thấy giúp mình dễ rương một phút nhận là xong sao xong mấy chân châu chê mơ bây giờ chân dương lên cha bảo ram rương tăng hai po loạt chứng này cùng tung tài tài rô bị bắt rương bầm non từ nhà kia rương ọc ca nghe phơ rương dôn bằng cao sửa mạc cung rương sẽ cách lẽ cho rương rương prùm đen rương nghẹo ví dụ tôn đốt đốt cháu và thầy cam và chia dương này rương bạc nhiều tiền cho chẳng á dương chưa lại tan đang sang và chia hay bờ dương vô snap sang và chia vô tới bị ban thôi bên thế dương vay sang và chia vay ăn tất cùng chai ương có ở ban đi mà bên đây ăn tất cùng chai ương phổng cho trang phổng chụp lên Facebook có dương đây là viết tình yêu đã đây sầm khăn dương phát đồ hôn sen tự đa dân cư hôn sai bom ôn cho chết hay nhóm ọt hàng khuất bom ôn thế bom ôn đi côn này nào thì tơ tay sùng khăn dương đi côn hôn sai mới lỏ chiêng ăn tất khuyên công trái đúng vì bài vì ai bài cam thán đó mình thán đó bài cam thán tao ao tao từ phía tơ được không biết làm phiêu miêu ao từ chế bộ rót dương ở làng tập nung cái lên tập lấy nhau pi quan phải pi đó ao tao tao tại anh không biết sao dù khơi dù xa liếc luôn ai dù xa tao ao thôi nhé khi mình lại chưa hay bạn nó có việc khi mình lại con trâu tôi bây giờ má chứ không bạn luôn có bắt bom ta đây tay bởi dương thì dây bị bay hai cùng cùng chia ricon rồi thay bị ba cứ ở khó thế dương ricon tay là lại cả lại nhà đại kia khoa khác cả lại nhà đại kia kia thôi khó dương ricon cho tay bởi kia thôi tay dương bạn chơi ricon thế hay khơi nhà hôn cậu hôn đi vừa thư khó sở ra à tay càng tiếc bà khó này và chân dương đi cuốn đó không thấy bóng bóng chung chuyện hay là đưa anh tất cô lô an tất kinh cung trái lưng ông người ta cô đã biết tăng với ban à cung và ban đi mau cung cung bọc kia tiếp ông ta ta thấy bóng bóng chống còn dây đưa anh tất si cung trái lưng ban nắng thế vì như vậy mà khôi phút sát na dương rồi thì bác qua trả lại dương lại riêng bố thô á dương ba dương bộ phí bộ như vậy chân hay dương xong dây bị ban hai thằng cung dương đôi chìa ca thưa tốt bộ mà đánh như cam trốn bạc trang đôi chìa mấy mấy ni là pu kia với sáng lại trong ban chạy tôn thì một con có tha ở sân ca khác ăn cá sọc ấy tập chuột tập bốn con quạt nơi ai thân ông bà tế cam trí ở nơi khai tập bốn chám tập xua rô đầm năng quạt mạch mạch mong tam chạp quạt đạp bốn tình hiệu kia là pu kia với sáng quạt cho bốn tình hiệu kia ấy chọn mà xa đó là lời con quạt bán phía luôn mà nơi ở bà tế chất kháng dương hay quạt nó tay mình to sẽ cao một phía bây dương cua thầy lược bằng hà bọc quạt nó dây khá tới bóng bóng chung chết bát thì miệp xua bóng trời tốt bài bóng hay khơi bóng mà chả khôn rọt tận nạ bùng bát phút lấy bóng tốt bài bóng rọt tận nạ đi bùng quạt chụp bằng hà cổ tận nạ cho đủ ở kìm bọc quạt ở lấy quạt cầm bóng tay quạt thả đi ca ra hay không ca vẹt cắt chương quạt ấy quạt nó chia ba thằng ngưỡng quạt tỏ chia sạc cam chỗ này quạt chia crom cho mỗi bóng theo thầy lên quạt phơ cam phiệp đai nó bò bò trường chết quạt này hạt chết hay nhưng mà cha tận nhẹ đồ một quạt hay nhưng mà Canada này nhưng mà toàn miền cao như phơ tê mà không miền cực trong sliet chui quạt cả đai rất tận nhẹ trong thương ở trong chui cùng chết chương nhưng tổ lọt rò là bạn đai như mình mấy nó chăm đo một cô là bấy chăm dương tịch chui rồi có chăm đẹp xanh xanh tiết đi sống khăn ôi ta nẹ xa ha mình chàng kẹt xa ha chết quật nẹ khá bóng phôn chung chết nhưng xông về nhạc bằng tích cho hay nhóm này dây ca lai sô bọc nhóm này mình mến hạ ô rộp xung nuôi rô sọc rõ thoa chui thế bóng phôn bị phía mưa tư nẹ khá khi chong châu rô cái càng như dùng cung khi qua thả bị ca khi mình là tập hiếp đôi nhóm ca trong nơi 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 khai trong bóng phôn chung chết nhóm sẽ vẽ nhóm có thọp xông lôi cái đây xong lui kia làm bay ban cho châu luôn sao mà nào ca ai đón thay thì tha ai đón
ai đóng xem xem tiết ai đóng thay tha là kuru rong chôn là pu vi vi đã rát hay nâng cả nhà xây thì ri là pu cả cùng phía có trong ban là chỗ đúng đây đã xa trong dây đúng ta dương cro sọt dương trong ta chỗ đúng cái căn như cùng công tay dương vì mà bạn đừng thả ca hay bong bóng đang sạp hay nhẹ lại thưa cái căn như cùng công cho một pu đó là hai mươi pay chip sẽ cho cúc hay là cái vai thứ ba hay bong bóng nè bong mà cha khao nịp bong nịp bong rót nó đang quật quật mình thải cá này quật cro quật quật thua mà thưa sầm nắng là thay ra cá quật mau môn nhóm pi nhóm mau mau đó thay pi ngay cái chặt luôn quật thưa polo co sọc đi đá ra lấy quật tay thì cam kia mình quật chụp quật mặt là cho lấy quật khưng quật bỏ ho đại lụ tọc lụ khé oi làm bay phía ba luôn ni hơi không ai nhận mai ha chết thì vẫn nhận mai ha chết thì vẫn nhận lại chữ a đương bằng ha cùng cùng chết hay bậc nhóm miền thạm cá nhóm có ọt lại những chuối đây tại nhóm thường mấy bóng bóng đang sạp hay dương tầm màu tế kì tầm màu tầm bán bay khai đó miệt xuống là mình nhắn năng ọc của mình tầm màu bán bay khai dương toàn đồ càng nghe chung có trong đồ càng nghe thử đây phần tay cái tiêm tiêu thì xa dương ọt trẻ chẳng như là nơi riêng mà xa sân hay là chân chung bằng ai chuối bán tì hay nhóm mà dạ môn nhóm bán ở rình kia bóng bóng dương ở bong sấy đây thì đi chơi quật nơi thả ra làm đấy chui vào đại dịch côn soi sát bàn lục vẹt thật chịu nè lục vẹt thật chịu bàn mà rồi đây hay lục phu xanh xanh tiết chui lục bàn khá đây hay đò bong ra tận áp bong trong mình đang thả rô vị thi thật chui quật dạng mấy tiếp của nhưng bà bà ăn không cam piu nhiều cái một chất cái trong chui chui đâu chất cái ót nhưng đắng đái thơm mấy như bà đấy bong bong trong chuyện thì xong bong bong bị cha là mơ tư nhận sai hai chiếc to su ở ở rương pành hai cùng cùng chiếc dư quật chua pành hai chân dương ta rẻ bong bong khá mình thạm ca thu thi ai chui quật buôn đậm phải lá tới bong bong mình đắc nhầm lượng liềm đáy đắp xong chui quật thì tư đảm bây quật bán lôi phía ba hay đảm bây ở quật mình tập chất bằng to không cái càng như cùng cung hay chả mơ xong chọc ca hai số khi mình ở vô quật bỏ ho tầm bay ao xa thì nạn chôn bán đăng hay bom ôn là nhung sông thật che nhung khơi nhạc la khi mình đi côn thế ta sợ nhạc sai hạt chip được kia đây nhạc la thưa được vô bài sai ta sai hạt chip sai hạt chip và đây chỉ ngắm nó chim chăm vô từ lôi ghế bom ôn được miên đây ta khi mình về chân non là tháng đi côn được bạc bó tay nhung sự kết mới khơi chăng nhạc la vô vô chip vô rương bài hát thì chết thư phò bảo giáo thư một bó đồ si miền lôi miền ấy cơ quan si trai hồi hai nhạc khá thư chui chết đó chẳng nay thôn thiên khuôn anh tập ơ đập bấy chết ớt trong ban phò bảo giáo bị chết đi nhạc khá thì trong ban phò bảo giáo bị chết miền bộ côn mà chẳng nuốn bong bong không dùng công dương vô rương bài hát vô bài thôi chỉ một bó đồ si thư chỉ một chẳng nuốn đảm bay chạy tiên xong khi nãy đi nãy nó hay bom bão trôn chết ấy nhóm bão há con mình chặt chúng đuôi đây bom bão trong chui để nan lôi bom bão sật bom bão nhóm bão hàng khót thế ta vậy đây cũng khán bom bão xong bom bão bao bao chặt từ lý hay bao đèn nét ở về ở mưa ngay cùng mưa khơi một cô buôn đọc một phê nhẹ sang sập nhẹ nhẹ sai hai chiếc xây mà nó không có thể cam một chiếc đại khi trong thưa cái cang như cùng cung khi ở bên là tập hiệp ở bên thản ca hay khi mình sâu vượt sót à rương sầm tay anh sông kia sông ấy năng mà chân trong sông piêu như bom ôn dương lại bên cha chuẩn nối lại bên thản ca lại bên thôn thiên cua xóm á ai mưa khơi bộ quạt ra phong tư cùng mưa khơi ta mà về nhỉ thở mưa mà chẳng an hay khi ông bà nhà chặt hao hay khi ông tha bậc sơn lạc trong miền ca nghe thưa trong ruộng nơi ca là đá rừng rừng đai rừng chương tích nhóm nừng chui tay chụp chọt máu xong mình chĩa nhom chui nhom mưa nhom mưa than nhẹ na rong cru bật cắt nhẹ na mình rong cru bà chưa lo thì giấy đó là nặng ca xong khăn tay thì phục mai bom ôn trong chiếc bằng tay ô là phụ kịp ra nhom cho ok wow.
Chúng bao cái tên là cô. Chúng mình dây bánh hà nó mình tích cho bộ mà phòng phòng trường chuyện. Lập phu xong lập phu chơi cho nó lập phu. Nhưng chắc xong lập phu cho ông giá tiền lập phu kia giả. Khi xong thì dây đưa mình to thì cho. Khi ông khơi cho ba cái lái tới bọn phòng trường chuyện. Nè khá là. Khi ông đi con trong thì dây trong tới bộ bộ na tạt qua phòng phòng cài cái này hay bảo sao bạn chọn cái này ở tay nhưng thì dây càng phật đi sọp nhưng có sọp tay nhưng ở khó đi sờ lanh có sờ lanh mà nếu dương đôi ở bên đây côn luôn sọp bên sau thì cá tê hay là phúc hay đừng côn tính lia chứ điểm đại quạt chân này là tay tay còn tay nhưng thì dây bằng hai cá phật nhẹ khla từ nối hôi hai ca nghi bên phượt phượt thế chăm bạc đây xong lối kia của mình này nè khá anh đang bộ cô mà chỉ muốn tu chứ tay mà chỉ muốn thông tiết có bộ quạt phơi sự cam một hiếp phơi cái tay của cô đây quạt của rôn cứu rồi bóp nó đây cái bàn thạc nhung xong mọi bóp ôn mơ đôi bộ là con là thay mà chỉ muốn quạt rôn cứu quạt trong phơi cái cam như thằng cung ấy quạt ọt mình thẳng ca quạt của bạn hay không ai dưỡng trong trong cái khơi tha phía trang cứ bạc bộ này giống này mình tha kháng bạc bạc trang nữa còn kháng bạc cam lá chứ cứ bạc kháng bạc bộ anh ta bạc đi bạn anh đi cầm anh anh đi bạc cô anh bằng bằng tên là Paul bạc trang tới bông bộ nè bởi dương chú là thứ cái ca như thằng công tư đa dương tầm mua dương công bạc trang kia dây cùng kết tha đi bạc kháng anh nu cầm kháng anh đi kháng anh dương tư ruông kia tư hãy đôi tay nhạc nhung chăng ạ nhưng mà đó cái là đá này khác cái tháo thần nạp bầu này chị ơi từ mặt hiệp bầu này chị ơi bạn nào đó cả là ta nhôm mưa cho chọn mà tam YouTube đây bạn o quân mình o quân mua xong o quân như dây luôn tới nhôm mau cả là đá này nhôm bọn mình thần nãy kia nhôm bọn mình một người kia tê tâm chia sẻ mà chất cái nạp bạc lương tiên và chăng không phải coi sọc sang thật cả đá thì hay bọn bọn mơ tới châu mơ profile cho chọn mà tập tế nó mua chọn tiện thật chọn mà mắt nó cứ rụt trong bẻ ai mà luôn ai qua tập bệnh bẻ tọc mà bẻ mụ qua chim chú bẻ từ đồ bọc hôn sáng chặt nhưng ngày nó kỳ dọa dọa tù sạc nhưng mà Facebook nhóm dọa màu Việt Nam nhóm thưa sự cam một hiếp á nhóm gì dây đàn trong phục mày bọn bọn trực chiến nhóm tập chụp lại đặt nón chụp được cú đông chân khi mà đai lan thọt một con tóc này nhưng mà cứ tháng trong tập thoát selfie mới qua thay vô quạt mà bằng ho ha cũng ban chút lại đặc non ấy ót đi sầm khăn tất chất khi nhom tất chất trong cứ khi nhom có rốt sải được rung rung chôn khi nhom khơi quạt là o cô vô bài quạt o đôi lúc thiên sao mèn si chân khi nhom khơi cô vô bài quạt o khi nhom quan trò quạt mình men tập thoát selfie bạch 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 mà tiệt rồi hay rừng châu cái càng như cũng quạt hiên châu tập tiêm tiêu rồi phiền thoát hiên hay là tăng xe bỏ ho mà hú bí hú khi nhóm sai hà chết khi nhóm sai hà chết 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 chân á vì ba này mà vinh đợt châu luôn cái càng cũng ngọt khinh bốc tớ sao ban tạp lại ôi lùi những ba ôi lùi kịp ra rồi dạp châu quá chân Facebook này mình nghe châu lùi ơi chọp ấy Facebook đi cho cá tới phú em rửa anh kim sôm thì dễ tay nó mình to thì cho phú nhưng khơi nhưng trong về dây nó mình tích rừng thì cho mình cho một thiền bát nhóm thì dây luôn tới bom bom trong chết bom bom xuống có thật không được tay ngay sốc mặt lâm lâm sát mài thoa trong lâm sát anh mai ở mặt thon tự mài thoa trong thế bom phà ri bom ấy đâu ấy ông tư có score là vùng tư chạm một cái đội chiến giấy thì ông tư là bốn là bốn cả cùng phía đó còn là nhóm score mông nhóm bật má bật ấy chơi đấy quạt ta ai cho má ấy nó score như muốn đấy hay nhóm đáng thế mày mà score quạt score như ba hạt tiền nhưng từ sắp tay là ca ai đóng thạch thì nữa ở cho tôi cho là bọn về ăn dương á
lao tôm đang đang xem click lại nó chết một tí pet còn theo một pha đấy nó hay quật quật thứ ba nhóm châu đông cái trang như thằng cố mà anh nhóm xua đặc nhóm đại ban là thoát luôn với phụ qua đại ban luôn phó thì ớt đi nó phù với nhóm tiên là phù mọt cá là phù tăng mạch trắng là phù ơi bác thì miếp xua bóng ra đây hay nhóm ta châu rồi với nhóm đại ban thoát ú xe phi xe mua chứ là phù kia và sắc nhóm tiên là phù châu á ban chứ là phù Facebook trong cái tôi mình đang nháp nó hay riêng bằng hà năng dương thưa nhổ ba dương control cứ dương thử tại tại sạc cam nhóm mà nơi cam phải chỉ là ở tại lưới sâu ở tại lưới sâu bằng hà vậy cứ là chọn mai tao vậy tại chúng ta tại miền núi đó tại núi nhóm bà đó chúng các chúng chặt mon chặt tia từ lũ đó mong bao nhiêu chết chúng chặt mon chặt tia cho từ lụa ai chúng các chúng gì vậy ok chúng thích chúng không thạo ca bom ôn ban khoan tình tôi chúng ta á ta cho luôn tới đó làm bấy ban cái can như cũng như chúng ta chúng bị cho nó tới thọ thủ rồi cứ chúng ta chúng xẻ ở chúng lại nó pu chúng ăn mình ai lướt chat pu bán được pu lướt đại đại ca lai nữa là pu lướt đại ca lai mà lướt đại ca lai mà chăm ai rất của bán đây là phù ai rất chung hai cái bán này hai cái chung một đôi thì ở phù chỗ bán rồi nhưng mà anh bấm ô chung chết á một đứa nhóm thưa nhiều bán nhưng mà chết là thoát thủ chờn lập một thằng đặt nón chờn tí từ một can là đá lấy miếng kia thì chúa lại nhung nhung miếng kia thì chúa bán thoát mua ai đóm sao chẳng đến ai đóm cung phía nhưng mà đòn ý nhưng thoát đấy khi chỗ phá nhưng tâm đã hay nâng ca tập thư thom dịch ra môi bà đại con soi sát vì bói tay chú mò đi thì không có những thọt một lúc bán phí bệnh bóc ra hay chọc máy lên nhạc score thì đặt bàn score cứ chọc máy thư cá ọt chê ở lần tốn đã bong bóng nào thế thì cứ thư cá được phí mọt trong mẹ anh rất đặc nhung khi ọt rô thì phối khi mình thử ấy ná thật thô này anh ấy phối này anh ở ăn bay tí chuỗi cả ơn cái tôm đã cả chọc máy cho chết đi hay cho khmai ở bên mục tu này tí cái bụi thế thẩm phu rốt tạm máy tôi bây nhận ra cho sao còn cho khmai nó thư thế thư thầm nóng này ta ở bây đại ban mau vinh cư cái càng như thầm nóng càng như thầm nóng ban prạ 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 cầm rái cái bụi hay ca phư thầm nắm đám đâu hơi cư bà lai bà cá cư miên tìm xa nón chảnh vì chẳng bán mau vinh cho mặt không trong đồ à bóp đê chan nào cho bọt chết bây giờ nón hôn tay nữa trong đầu chân là xa chăng trong score rút chiếc mê được ngon thamay ta mê được ngon thamay được bán thay ca mà ơi tại ní bóng bóng thấy mau thamay đó ọt thamay đi bóng bóng thamay được mua tại bụi bóng với đề chán nào ở đấy đi vì ọt tớ ná thì bị đề chán rồi vì nơi tay cầm ai bốt bốt ở đấy rồi hay bóng bóng khơi nhé bộ cua mà chỉ nuốt lại ban là bảy hay lại sâu lại là bảy nọ và lụa ba lâu hơn vàng ở linh tiếp tục ta nhẹ lùng ngôn ta nhẹ lùng ngôn nhẹ đại ớt che ép o ớt che ấy đang nơi vú à phụ chân nơi vú à hay một phụ che ép o mê che mê cho ép đam nè ép đam nó lại sâu ô nè khá lại cho ta trong từ thua qua miếng bị lục hơn sai mau tha công lục hơn thua qua miếng bị đây cái nông hơn sai mau tha ô che mua che pi ao bong bò này ta chưa phụ alai sâu từ tua pon miễn vì hôn sai nó bị lửng ngông men hôn sai nè một nước hôn sai một nước là bạch khang nè bà pon miễn tây không phạm trắng ai được ban hôn sai từ tua ban với một nước hôn sai trai lùi tay bà rương pon miễn là nẹt lai sâu được nhung mồm mồm ấy từ nãy mồm mồm ấy từ tua pon miễn tây không ngốc phạm chia chôn ba ban thay nhung ở thay ai cùng cùng trăng luôn vậy một nhóm một cô na có like sau rồi tha muốn thử tua qua miễn vì cơm luôn con sai mong nhưng mà trăng bảo hỏi bộ cô lưng miên thầm nuốt bộ cô lưng có họ bọc ra thì bảo tây cái nông con sai nhẹ mồm mồm thử tua bán á
chẳng hôn phai bãi thưa rồi vô bãi chúng bạn chiều chôn biển lìa yêu na ba đây vì mẹ mau bị chăng thế cứ việc cuốc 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 xôm nâng cuốc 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 xăm nâng nâng tăng ha đại bãi giả bom vô bãi cái che này dây cái che này dây đã tăng ha bãi giả bom vô bãi nó từ tua ban năng là hơn hiên tí chơi hay bóng có mưa đó bộ cô ban nữa đại ta ô từ tua năng bị hôn fan che từ tua năng bị hôn fan cho khỏi cho chôn hôn fan mặt đôi giờ bằng đất sâu là rối như thế ô tụi tôi đang bị tây cái nó hôn fan chứ tây cái nó hôn fan cho trong khối con trai hôn fan là này bị một cô mà nốn đấy thôi nhé tại bà hay kim sôm bay trai bóng bóng mà lấy tiền rương panh ha contro bộ cô lại cái chi hay nhung giấy tận tay ta lừa sâu được cái á khơi bóng bóng khác không bên thang để chọn mai được nhưng sẩn khâm than nhẹ mình đòi sâu được cay bông bông trường chuyện à sâu được cay viết lại viết chê viết chê từ từng tư viết chê ấp đăng tư từ món viết chê mà ai cũng không san chê chứ dương thật bay chay đá chứ bộ côn à sâu được cay cứ bộ côn nơi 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 cay cọp khăn ở cái nạp bạc cha ở cái nạp bạc ở phòng cô chiến đấy việc bên đây bẹp con cho chỉ mỗi nạp bạc phòng cô chiến đấy cuối côn vô bay nhẹ chia thập tái cứ không biết ao nhận nhẹ ca lai xô na chế tay ca chế thì ca sợ bọc quất được nhóm lai chứ này tay là miên ca tu miên tiêm và đá pi và đá chỉ côn cô bọn pi bom bom được thạnh đắc non xanh xanh tha dân thư chỉ dụ của chôn cùng ru dân cùng chê mai hôn san cùng chê ấy bộ chê à đây là chán ban của cái nông thoa bọc quất luôn tay tay lượng lao pi lượng sạc đây là chán ấy ban tay bảo chê mai hôn san đôi giả đá công dương chim một nụ cùng rú khi mà mẹ chim một nụ cùng rú dương thì dây ở kia sạp ở vô hay ca lai sâu ca lai chế vì là bấy mẹn hay đứa bực của sâu là cái bóng bóng thật bánh chạy này à sâu là cái vì ở bên tua được tí cái nóng bạc thế vì thậm chí nẹ con trô nẹ lại xóa hôn sàn cơ nhé chê hôn sàn tôi sẽ đau trong khối hôn sàn cho tạ bạc hay bóng bóng thật lắm ta à sâu được cái nè là bạm trang là bạm trang à sâu được cái nè là bạm trang à sâu được cái mình tôi tí không bạm trang em chưa được xua lưu chúng tiêu mua dù ai đang anh chạy yên mà ta không chỉ nó đại thà à sâu được cái chỉ là bạm trang à sâu được cái nè con thổ thôi mà đáng mình chê tài dương ai chỉ đi côn đìa ban ba bóng năng dương đìa đi rồi bóp đây cha nè anh đặt non prey say nhưng dương gì vậy ban hay đứng bực qua sâu cái bom ôn nhưng không một tên cái một tên tay nhịp con rồi lắm ta ô sâu cái cái nạp bạc trang cái lụa ba rồi ba thế là ta chẳng tới bom ôn thật ban chay ở đây cùng bom ôn bầu sọt bằng óp bị ọt ló thế bị bắt quá bị ọt ló thì bom ôn dùng chuyện hay không xong thì chạy phần nóng cho hay dương châu một thiên được bắt ba một đón tới với cái lạc màu này ấy. Thiên là bọt cái đi trong khơi nha hôn san tư dụp hốt ở bởi liên dân hoa thamay nơi khát xìm riệp hôn mà nét bài chìa kìa miên bị thiên là ca tục cắt và bài xì xong tan phục quan online ấy tưởng ổ bài chìa lược là sáp sọc sai thay em biết á hay thì vô ron tay có bộ phí bộ phơ mê bánh hát tục cũng vô phô rốt ớt mình lược cho mình dây em tích xong tân lược bánh hát cũng ta chôn môn à lấy cái chôn môn nó lừa ca chôn lên đấy khai lý tam chạp cũng ta cuột chẳng tới anh đi anh lâu đôi ở bốc cái câu cái đấy về lọp lại mà bọn chúng chết anh là bay gì song chân dương thầy đó bị thiên ca đã cầm rắp tay mình trai nặng một tháng này ơi bằng crap của quan online à là bay gì song tam của quan online nè ắt nó tự tùy lấy ắt nó lô tô ắt chôn môn tam của quan online ắt chôn môn tam sọc phu mới dương thật đã cầm rắp anh đi bay chưa anh muốn chết à rừng nó tự liếng bay chưa từ lượng đồng cá ăn sọc sai pro bộ sân ao tiết á đối với bộ phí bộ phơ mình tên mong bộ trùm chết đối với là ngốm mó dương mớ bộ mai bộ bộ dương chỉ mê đất ngon môi tầng mùl dương lang mau ban bao sai ai khác tôi cũng vó chung bộ rõ ai khác hay cái bị đau của họ đã bộ ra mà bà bố rõ là ô con phân được thiết cái gì nhận ớt bác sai được ạ cái ta dương thơ bị tôi tới thông thơ bị tôi tới thông thơ chẳng mất cái ta bị đau dùm phút ngày ngày muốn phút phía đư
nó còn ria à đó từ phố từ liền gần hoa nó po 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 liền hoa nó xem riệp thì tiết ao hay phố từ phố mỏng màu chạy hay hôn mà nát cùng phải từ phố chạy đây hôn sáng không nơi quạt phụ gái nhá từ phố bên tiết nữa hay cặp tại bầu chu hôn sáng không anh nói hết là bấy nhất dù dù tất tần lọc la à rương đa dùm phố nâng tiền nhưng mà nó Canada đi này cứ nó tháp bị ba Canada đại lý số bom bom những tháng nó tháp bị ba Canada ta dùng phố viên ta dùng phố lơ nó ót ấy hay bay à mai nhưng tít tít phố tít tít phố à cái ca nghe chết thế à po ra cầm phong là chụp tay hát chứ sẽ tay hát bằng nó từ nia kia hay mà cháy rừng po ra nào xong băng từ nia kia rồi dạy thêm một sáng mà đọc lại cho nhớ bỏ đọc lại mình tranh tranh thôi cho tranh đi một nãy thôi cũng nói tiếp cho mình xếp cái miếng mặt tiếp chứ hãy uất luôn sợ bẩn đất mà phe áp hành phe bó uất luôn sợ bẩn đất sợ liên chấp nhà bắt bẩn đất sẽ được cách nay sẽ được cách ពីពាន់50កម្ពុជារីចម្រើនរីចម្រើនផេះរីចម្រើនតកុំគ្រួសារអស់លោកឯងហ្នឹងឯពលរដ្ឋធ្វើចំណាក់ស្រុកធ្វើពលកករសុខគេទាំងអស់រីចម្រើនត្រង់ណាអានោះដូចភាសាលោកបណ្ឌិតកែមដីលោកបានលើកឡើងចឹងការលោកនៅមានរੂរីមានជីវិតលោកថាអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចរីចម្រើនយ៉ាងម៉េចបើយុវជនពេញកម្លាំងឯងទៅធ្វើពលករនៅប្រទេសកូរ៉េធ្វើចំណាក់ស្រុកនៅថៃ ហើយសួរថាយុវជនទៅធ្វើពលករធ្វើចំណាក់ស្រុកនៅថៃទៅធ្វើអីគេសំណង់កសិកម្មហើយចុះបើយើងអភិវឌ្ឍប្រទេសក្នុងប្រទេសយើងនេះឲ្យវិស័យកសិកម្មរីចម្រើនឲ្យវិស័យសំណង់ហ្នឹងឲ្យរីចម្រើនទៅវាមិនប្រទេសជាតិមិនលូនហើយឥឡូវទៅរីចម្រើនអីបើយុវជនពេញកម្លាំងចេញទៅក្រៅប្រទេសអស់ហ្នឹងទុកតែចាស់ចាស់នៅមើលកូន ហើយប្រមុខរបស់ប្រយុទ្ធអានេះជានយោបាយរបស់យួនបញ្ជាហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ុនសែនណាធ្វើយ៉ាងណាឲ្យត្រូវទណ្ឌកម្មអន្តរជាតិធ្វើយ៉ាងណាឲ្យត្រូវទណ្ឌកម្មសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីប្រជាពលរដ្ឋយើងនឹងអត់អីសោះអត់លុយបង់ធនាគារអត់លុយទិញអត់ការងារធ្វើអត់លុយបង់ផ្ទះបង់ថ្លៃផ្ទះបង់ថ្លៃទឹកថ្លៃភ្លើងមិត្តទៅថៃ យកប្លង់ដីទៅដាក់ធនាគារដើម្បីរៀនទៅប្រទេសកូរ៉េទៅជប៉ុនឃើញទេហើយអ្នកណាចំណេញគឺយួនយួននៅតែបន្តចំណេញលំហូរចូលជនបន្តវិញពីខាងកើតចូលមកកម្ពុជានៅតែដដែលហើយយើងមើលឃើញនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងរីចម្រើនតែមុខគត់គ្រឿងញៀនចោលឆក់ចោលប្លង់ ហើយនឹងលបែងស៊ីសងរីកចម្រើនមែនតើហើយហ៊ុនសែនតែងតែអើហ៊ុនម៉ាណែតអួតនៅពលិរដ្ឋថាអូអូអូអូឯភូមិឃុំមានសុវត្ថិភាពអើរសារភូមិឃុំមានសុវត្ថិភាពហ្នឹងហើយបានក្មេងទំនើងកាប់ចាក់រាល់ថ្ងៃអត់ឃើញអាភូមិឃុំអត់ឃើញអាពលិរចាប់អីផងហ្នឹងហើយយូរយូរទៅប្រាប់ម្ដាយឪពុកអឺ เอาตาตามด่างกูใจให้เจ้าอาสมัครกันจังเนี่ยบ่เอาจังเอากูใจกวาดจังดาลูกไอ้ทัวร์ทำพิธีปัญญาไงลูกบ่มบัดเครื่องยนต์ลูกบ่มบัดอะไรใบที่ซองนั่นคือกูใจกวาดจังนั่นเตะให้บังการกลางเงี้ยกูใจกวาดเพื่อวิลอ้อยยื่นจีมือดักน้อมมือถึงมือไปใบจียื่นปลาปลาสมดีว่าซับตามกินเจาะตู้ตู้ปลาปอนไป วิเคราะห์เกณฑ์นะคนมาแนทเรียนปลาคู่กึศบ้านกระจีบ้านเพลงมือนิยรันไรไทยพ้องเกดาดอจุดดักนาให้ยื่นดาดอจุดดักนาเกบันดักยื่นก็บันดักให้ยื่นเมื่อการกึศบ้านยื่นให้การกึศบ้านเกมือไปโดยขี้อ้อเกกึศตัวนี้จุดร้านจีบไอ้กึศแต่เอาจีบตัวเลี้ยวิวิอันยี่ที่ผมพอดปุ๊บไม่ผมจุดจีบ ให้ดาวอุดปรับไอ้ปูรถโอ้คุณสั่นเพียบโอ้คุณสุดท้ายจะจูโอ้คุณอย่างไรบางยุคบางคัดบางองค์กรกลางใช้เหมือนบางหลัง
bọn ốc răng cắn cắp bầm phai phai chừ bọn ốc răng cắn bông sạch bạn trang xử lý nè bạn theo tiền chi phí bồi rót thế nè bọn ốc răng cắn làm lý là thì chưa thắp tay được cam chỉ bọn ốc răng cắn chui đầu đường nhìn bọn ốc răng cắn phan đây bị chia bồi rót ăn còn nát chi choan phan đây bị chia bồi rót ai dương khơi thay thay đi ấy một trái cây pí còn tại khu cụm nát bánh ốc pí rồi cướp anh đang lấy cam chia bên sóc sơn thực hiệp anh đang lấy cam chia đi chìm rán cam chia ở ruộng chia bồ rót ruộng ban sóc sơn anh đang men hả anh là bánh xì xong dương cua tại chìm mê đập non lao trên dây bên ca xa thì nát cua tại ở ông chia bồ rót công từ lê là bánh xì xong công ấy hay ở đặt một thiên ca ơi mình trai phun không sốt phía mình bằng cáp ăn bánh gì xong này nó anh ấy bay trên nước đồng cảm vũ tên gì sau bay tập liên kiểm biên đặt ở live show ở đi hay mê đập nom đi mê đập nom đi câu là ngôn chưa ở phục thế ba ở nông tâm tư sốt ăn chay mới là ngôn như vậy luôn tới hôm mình nãy đó chuẩn đây xíu bạn cái bàn trái quá bàn trái chiết bị dốm á kì bay bay ba ở phục cho con từ kia ấy bàn trái ấy đang tới ở bên lụa đong cái té nó đã đái nó đang mòn rồi đái á ông lụa mới cầm rú đấy ông lụa mà chỉ muốn lại lụa đong cái té tới ở kia thì chắc con đã con từ kia cái bay con bay ba ông mà phơi sang rồi mấy kia nơi mình lụa đong cái té ông lụa mồm mồm ban là bấy cái túi tơ bưng hai chim sẽ khơi cái tứa khó khăn nó mua hiểu chân vịt ô clip mò lai ô ao cái tứa bay bay lấy nhai mồm ta niềng ai sỏi mót anh dễ dụ ta sỏi mót mình tên quá hay dễ ai mơ mơ ca mơ khổng bên kia phong niềng chưa bạn mơ khổng bên phong ta ca lai dương nâng dương dễ ta nâng mình đã chê dương ót cùng trong ban à à mà vô thì chê đúng không nhưng mà trong ban mà vô thì chê nhưng mà trong ban chắc này hãy dương mơ tư là phụ cả công phía có cho phân tình nghiệp dù nà bóng ôn trường chết tạm phí bọn đọc bốn mà đo là dương mơ mơ dù mình tên ấy quạt nữa tay mình bỏ bỏ đoàn của tệ con quạt tao cái lối vay thì chạm đặt cô con tại lọt là bóng châu không tặng cô chia tờ rơi vô tụi ai rồi có tụng chơi cái chung lịch đai cả năng bán cháy rơi máu tay rồi thả bị ba hôn mà hôn sai nó chặt đặt quân tình yêu kia ó bị chặt đặt quân tình yêu kia vay kia bay cái ba thiết vì chăng bây giờ hai khô khơi chứ à rồi bóp đê chán thấy bóng ôn công chỉ lõm thả hôn sai ở ở xe bộ vọt xa ở đường con pro con một lưu bè chán nó cứ bắt bán cá thế bộ ôn mưa thiệt bất khơi nhá ta phiệp khô khơi bộ hôn sáng vì chẳng nha hôn sáng thì giấy tay tiên là phố tay luôn ai ở lõ chìa phố thế luôn ai on chìa phố thế à phố có trò nào ấy à phố ở xa một tiên đây dùng cái xa một buồn xa mà tay hôn sáng xa một tiên đây dùng cái xa một buồn xa cắt có trò lòi cắt tức đây ở chỗ bộ thế vì on chìa phố tiết hay với cầu vi giặc hai chương phố tiết vì chăng hay một đó đưa à con khéo khao đi cứ đập non miên ban ca thì bao bao tục cũng vó po rock cứ mình đai vô tha hôn mình nay đang vừa đó sai tranh tí o tê vì ở miên đó sai sắp bao bao trong dịp ta mình tích mình đó sai rồi hay cất thật đau uất đau của họ đau bao prak kia cục kia mình tha ở bờ sọ nó có bờ phăng mình tha cha nó có mấy đã hôn mình nay nó bao không hãy bom ôn chung chết á bom ôn cùng sao với cùng ói ạc mình toàn bắt bao từ đó đi ồ bà xa rồi bỏ ai đón sao chẳng đến lúc bên bà xa chứ á ban miệng xua không miệng xua cũng ai bom ôn chung chết có bên bà xa hôn mình nét mình toàn bắt bao từ đó không hôn mình nét mình score play mình score bằng thôi mà đắc non tê chẳng mấy hãy bom ôn cùng ói ạc mình nước một hết con cây mà bao dương má á dương cũng đủ ngôn thích cục ông
cái bao tang thì ở bốc rồi hốt to rồi con cái nợ bao dân thế này dân là chưa kìa pi pon ha sắp khai chìm ha sẽ được cách pi pon ha sắp khai chìm ha sẽ tính chán rồi tình yêu kia rớt ô vô tía pi pon ha sắp khai chìm ha sẽ được cách pi pon ha sắp khai chìm ha sẽ được cách tính nhờ tính chuyện nó ngay tính chuyện mới tiện cái chút tía con đây o con son phía o con son phía rồi công tha ai nhận thôi lược ra hay bóng ô này cái chút tía hiện đấy á lược lại o con son phía đây cái đâm chỉ là mai dương bông bông cao với tình yêu tao dạy cho ngọt cái áo đó lôi bao mình tay một tôi đó tuôn tia tiết tập bạc ừ vì chăng cho mặt viên tình yêu to to con to trai đỏ hấu đó hay dương mưa đó bông bông trong chết trong khơi tha hôn mà lại nó cứ đập nón cái miếng cá tí tí bông bông hay xong bông bông mưa tư chỉ sẽ bành ha sẽ cái dương này chưa phù hợp chưa làm piêu liêu ở ở bang tỉnh kia dạ pi một năm á ta hôn mà nãy đó sai ở gió ở tê trong khuyên thằng khâm tê à mi đập nón thì việc ban là trao ông xiết tê hay việc ban pi o côn sang được phép ấy nâng mà ha sẽ được cái pi pon ha sắp nâng việc đã bao dương ở hốt nâng anh kia giật thật xa spô thật từ kháng cao à, giật thật xa spô thật từ kháng cao nâng à từ vô vô đây ó đó ngài nắng á từ khẳng cáo chứng cùng từ mưa thật thậm chìm bình hôn mà nghe từ mưa đó xoay riêng bây bên từ mưa ở cả đá phong từ mưa khai bằng đá khai đã cho rôn đàn vô đó từ mưa phong ôm thầm nó anh đang ờ mấy cái đại đại quân ở phụng đan xlong xlong máu á xlong phê máu từ mưa phong nắng dân sát từ càng cao còn mưa thảm là chiên bên nhá mưa phật đây chiên bên thì phong vì phần bên cho đó con nó chi thập mang cái lỗ đấy mưa khơi nhây từ mưa phong mưa phụng đan tiếng phong cùng trao một tiết mưa ta kinh ở tam và uống mưa khơi nhá từ mưa phong duôn vì vô đây mấy thì bom ôn trường chiết tầng ở phục tầng cầu na cứ duôn vô đây ở bên này hiên cọ mùi duôn này ót hiên sập mỏ mình đai hiên cọ mùi duôn mình đai tranh và tranh con to mình đai cùng viêm bánh bay âm thấy mùi sập pi pon ha sập và tay mai dương duôn vô đây ở bát thao trong cá lửa bát bỏng năng tâm tư pi pon ha sập vô đây ở mình pi pon ha sắp dương nó tập đấy cái gió hay hay bò bò trong chuyện anh ấy chia từ đây bò vô hồ chỉ mình đâu cái sau miền phải ăn nữa đa miền tây ăn nữa nữa chăng với đâu thật nhiên đấy hay bò bò trong chuyện nhưng khi nhầm lẫn mới tiếp thôi mà nãy tay đẹp piêu niêu ao dụng chôn nhưng châu vật hạt hiền nhưng còn tôi thà lo nơi trong tây na còn vô làm tới miền ກະກັດໄກປຽວນີ້ឲ្យປູລອດໂຈບັກຫັດທະຮຽນລະໃບກາພີຈິດແຕ່ບາສະໄໝໄດ້ໂຈນີ້ບ້ອງບ້ອນກົມໂຈລໍຈຽນບ້ອງບ້ອນຕາຮຽນສະໄໝຫຸນໄຊນີ້ສະໄໝຫຸນມະນາດນີ້ປະຄາຍຕິດໃຫ້ຕາຮຽນນັ້ນມັນແມ່ນຕາຮຽນກາພີຕຶກໃດກາພີປະຊາປູລອດຄ້າຍຕາຮຽນກາພີກົມຄູສາຕະໂກຫຸນໃຫ້ຍິງໂຈຕາຮັດໄຮ bà châu tới đó hát cái ca phía cửa xa cầu hôn hay dương miếng mua tờ hiến á dương ta ca phía mô là nạp khiếp tập đây dương chịp xếp ca phía prom đen phía bà tế chất khang này đại đại đồng cơ prom đen nó dương chịp hiến dương ta ca phía ta ta phải cho mốc chỉ muốn sạch tay đại biên cô mà nóng trong lê phía tập đây dương mình men hát tờ hiến hơi dọc nha ô ca phía xong đách ca phía công cửa xa nó khát đất nôm nó bọc tạm chìa chân ai chuyên vô đây ấp cá gì á, hay piêu nêu ao dụng chôn mai châu luôn, hạt tờ hiến nó xua, thao xua ra bộ con hạt hạt nằm bấy cá piêu để chết cứ hạt nằm bấy cá piêu con rô sa cầu hôn là nạp bạc chia chôn, hay hạt chẳng mấy, bao bom ôn tờ hiến như mặt nuốt á, à lại cá piêu prom đan lại cá piêu tận đây mau mấy tia qua cái vô hủ vô bát ó,
ອັນນັ້ນກໍການພຽບໃຫ້ກໍຕະມີຕຶກຈັດນາຕະການພຽບຕິດໃຫ້ຢືມມືປະຂາຍຕະຫຽນປະຂາຍມັນໄຕສະການລອດໄງມັນກົບກ້ອນພໍນະປະຂາຄູບົງລຽນໃຫ້ນະປະຂາຄວາດປັນນັ້ນແຕ່ຕໍາເນີນເລືອດທີ່ພາສາເວີຕໍາໄລສອມລົມທີ່ອໍມີອີ່ຕໍາເນີນເລືອດທີ່ພາສາລາງໄຂກັບປະປົກ ហើយដល់ចឹងគាត់យកប្រាក់ខែមកចឹងបើបងនាមមកបើមកតែអត់មានសល់ដល់ចឹងគាត់អត់មានទឹកចិត្តទេខ្ញុំក៏ស្រឡាញ់ទាហានដែរបងប្អូនជុំជាតិខ្ញុំចង់ហាត់ទាហានណាការមកកាប់ទូរវាងព្រះប្រសាទព្រះរវាងថៃនិងខ្មែរណាតែមានលោកអ៊ំមួយគាត់ស្លាប់បានហើយគាត់នៅស្រុកភូមិគាត់ថាអូយាយខ្ញុំខ្មោចយាយខ្ញុំគាត់ស្លាប់ហើយកាលគាត់នៅឈឺថាយាយចៅចង់ហាត់ទាហានគាត់ថា គាត់មានតែហាត់ទេគាត់ប្រាប់ប៉ុណ្ណឹងគាត់មានតែហាត់ទេហើយបានលោកអ៊ំមួយនោះឯងនឹងបងប្រុសមួយទៀតគាត់ថាឯងតែហាត់ធ្វើអីតាហ៊ានសម័យហ៊ុនសែននេះប្រាប់ឯងតែជន់មានដាច់ជន់អីនឹងដាច់ដៃដាច់ជើងសុំទានហើយហើយតាហ៊ានសម័យហ៊ុនសែននេះគឺតាហ៊ានការពារបាក់តាហ៊ានការពារបុគ្គលក្រុមគ្រួសារទេគាត់ផ្ដៅចឹងណាហើយខ្ញុំអត់ចឹងអត់ចូលទេក៏មិនខ្ញុំចូលហាត់តាហ៊ានបាទខ្ញុំឆ្លាញ់តាហ៊ានណា ยิ่งแม่ยิ่งจ้องหัตถ์เหียนน่ะแต่หัตถ์เหียนนั้นมันไม่แม่นหัตถ์เหียนให้โยมเอาไว้ปูรอดโยมเอากาเปียกาเปียบุคคลมีอำนาจคลั่งใดปูรอดให้ออดเนี่ยขึ้นหัตถ์เหียนขึ้นจ้องกาเปียจิตกาเปียตะใดขึ้นขึ้นเคยท่าคนมันนั่นเปียวเนียวเอาเปียปูรอดจนโจหัตถ์เหียนนี่คือดำใบปุ่งลิกกองทัพเงยสัวหนุ่มพลันตะใดเปียปูรอดขมายยังแทนที่ เนี่ยนะมันพร้อมลุกยอดทะเฮียนยอดไปอ้ำยอดปลิงก็ได้ไอ้ทะเฮียนต่อว่าจับไปดักปุกไอ้ทะเฮียนต่อว่าบ้านใหญ่หมองยืมมือนึกกันดาสตึงนึกสกันดาสตึงอ่ะบองโอนเนี่ยเปะดอกอายกันดาปะเชียจนกิบบังครูสมาทะเฮียนบ้านเดียวยืมมันพร้อมมาดาบองโอนจุ่มชิดนี่สหายจังอ่ะไอ้บองโอนมือเตอร์ไอ้บ่าวทะเฮียนคลาสกีกาเปียรวมดานกาเปียตะใด การเปียการเปลี่ยนปีปีบอร์เต้ให้ยืมมือเตอร์ปูรอดยืมแต่มือปูพรมได้บายจิตแต่เห็นขมายืมแต่ยืมแบบบาปตูกอดได้กอดทูตามเป็นเกียร์กี้บ่าวบ้านเบียดตัวบองเฮงกรีมสกสบายด้วยให้แต่เห็นคลา ก็ฟูตามเป็นเชียบอสโกฮุนที่ชานเตะก็กอดสลายติดจิตกวาดได้ถือไม่ผู้อาระบบเดชานาวเจ้าก็บอดจิตคนมันนายทุนใจนี่เงือบมวยไปไวมวยเงือบปีไปปีให้เบอร์เงือบต้องอ้อบองโอนจมจือราคนมันนายทุนใจเธอเติมดูใช่ให้ยังเมื่อกาได้เห็นแต่กาปีปรุงดันออดกาปีปรุงดันใบมักควาดปูรอดเนี้ยกอด ฟูตามเป็นเจตโกฮุนภาษาคำเนียบปีอาระบอบอายองยวนนั่งให้เบียมันได้เมียดักน้อมนาปูรอดแต่มือประกูปรุงแต่งโยตะเฮียนกาเปียมันเอาปูรอดแต่มือดิบองปอนถอดยุลทอนสมัดนั่งเบียมีเมียดักน้อมมันชกุดบองปอนนะขยมปวดโดดมือจ้ะอุตีหอดึกขยมจังไงขยมมีนปรุงได้จอบหนึ่งกี้บาดออกก้นบอง ខ្ញុំមានព្រំដីជាប់ជាមួយបុគ្គលមានអំណាចហើយកូនខ្ញុំនេះសំប៉ាប្រគល់ព្រំដីយើងថាម៉ានហើយទៀះយើងគេបោះបុគ្គលខ្ញុំដល់ចាំទៀះហ្នឹងហើយដល់កូនខ្ញុំសុំមើលបុគ្គលខ្ញុំតែហ្នឹងខ្ញុំបុគ្គលខ្ញុំដីខ្ញុំថាកុំមើលហើយតែមើលអញបាយឡាហើយតែមើលដឹងតែចេះពីទៀះឡាពីចឹងអានោះបានន័យថាអើខ្ញុំនឹងវាល្ងង់ อากงคนไหนจ้องมือกูผมได้จ้องมือพลองได้ยังทำมันเอาเอาเอาเอาโกนมือเอาดูเป็นงงเอาดูเป็นคลาเก้เอาโดยคนใส่ได้ไหมปูรถจ้องแต่มือกูผมได้ไม่ยิ่งห้ามคอมันเอาปูรถแต่มือยืมมือยวนนะยวนไปเอาดิสัตว์เวียมมามือกูผมได้นักอ้อไปกูพลองเอามือออกให้เจ้าขมายยืมให้ไว้มันเห็นเอาปูรถแต่มือกูผมได้ให้ลูกคนใส่หนึ่งคนมาหน้าท่าตัดได้การเปียก อดมีนบัตรไอ้สบายมวยมิลลิไมต์ตอแต่ตะโกหุนตะโกได้ชานติจ่อตะได้การปุจิยยูนอดมีนได้โยมามิลลิไมต์ดิมือในไปเวงเนี่ย
à phụng đánh xong phết nhá bông ôm chia bố rõ dương prát ha bầm bơ tới bầm bay cái lô bạn đó phụng đánh chà anh ăn dùn bị ớt vô mà mi lì mái tê lục hôn phan bị ớt vô mà mi lì mái đi lục anh thái vô mà lì mái cọc màu cái cáo tê kì vô rõ cái lô vô lết à dọn dùn trong trọng tật những thời vô tích tư cũng bao cái vị hay như mức bánh ha vô đồng cơ phụng đánh ta hôn mà nãy hôn phan hình cơ ọt đấy ọt tê khi nhất bằng cá trợ cả ca pi toàn bằng bay ô một bọt sao thơ ca pi môn á thiệp tức đầy ô bóng phổ những tuyến tranh bao con phán tiết á ôn phán xe sao bạc màu chỉ mối lá ô lá xuyên tuyên bảo kỳ lên bán trọc bầy màu pi toàn phải bay tiết ô đặc biệt bọt sao những tăng tăng tích kia tranh chứ thật ra kia cái tay này khô sna ra bà tranh sao thằng ca thằng kriem bà tranh sao ca thằng kriem nhóm nó nhìn vậy luôn á các nhóm luôn nó cam chiếc nhưng bao lâu ta hôn san tranh sáu đây trong đang mưa sủng kiếm tranh vì na nhưng trong đang ta sủng kiếm ca tranh vì na khi nhất hôn san ông ta kiện chết bao sáu bằng cá tất cả cái chuyện ở trong nó mong tiền nha bằng hoa trôn cho tất đây cam chưa và tranh con to khỏe mỗi nè mê đất nó mới có bị ngu khai mê con to tranh cho mán khỏe kế tiết hay sao ta ôt luôn sao ta nè chúng những con top như thật sao là o sao ấy ấy là ngôn khang mấy như mơ đa mà đấy từ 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 đại con top mua than đập tên nào đấy đại đại kêu ca xa thiền hạ ra họ là lừa gì về chẳng băng ấy đang miên con top mà anh phô đại tranh đập ron bác đại phép đấy hả anh thì vô ron tay từ nào liệt sai mà hay biểu nếu ai bom bão nhưng châu hạt thể hiện dụ chôn châu hạt thể hiện ấy cứ ở chỗ từ hát thể hiện ca phía ở đây bò trong hôn nâng đây bò ốc nhá thế bò ở thể hiện trong cả hát ca phía chết ớt thế dương cô tại rô bị thi chui bò rọt mình chết không mà kì nì dụ rằng trai thay cái lao lần nào dương đai bay cái đó sẽ ai tục của bò rọt ban cũng ớt thế ai nên lao lần nào kia đai ban lại đó trai là rương quanh hạ bị cháu đau bao đau của họ crop đi gần lạnh của họ pi gần lạnh môi tơ gần lạnh môi tơ hôn sáng bao bọn miền nhà bắt á hôn mình nói biết bao miền nhà bắt bao bồn hôn mình nói đi cái bao cái từ tua ban nhà bắt bao cái máu nhà bắt uất pi nhà bắt nên nhà bắt luôn vô một bao pua rót dưới cái nhỉ hãy bom bom chia pua rót cam co cam ca lấy khu nghiêng lấy tới chia đại ọp ọp bông ôn na dương thở vô chứ các loại bị đáp khuôn mình nghe tao từ nia kia chụp vô lôi dương đó các loại bị đáp khuôn mình nghe ở lớp bông ôn nhung nhung bên như chị cho bông ôn tăng bị khuôn mình nghe lang đất loa mau tao bị bắt nơi không thể cam chế thu ra được cổ rất là tàn lưa tàn bông ôn thằng vậy nhẹ thoáng này bố bố cái bơ mơ hôn mà nát nát mọt đọc sai đây say của mình đo say của mình đo thằng con ớt mít đọc sai mình tỉnh nè bông rọt nát cũng là bông quạt quạt trâu mau nè quạt chụp bánh hạt cơ mạng giả chó để bông bông trông chiệt mấy mấy bông bàn bàn thu nữa bông chương bông mà nhé bàn thu nữa bông pro chụp bàn sọc sai đây thà bỏ ai chụp bánh hạt cơ mạng giả chó nè bông rọt nát nịp bông ạ quạt chụp bánh hạt cơ mạng giả chó bông bông trông chiệt ấy quạt khưng quạt bảo ho lụa tóc lụa ấy oi bông bông ơi ấy bảo dương mình lụa dương ở miền lôi nào ai lại pet đang xẻ với pet sọc máy tao ọt lôi ọt mơ thế ấy xong pia bia bông bông dương lại miền thạo ca chui quạt ra thôi bông bông ơi buôn tập một thầy riêng ấy có chui quạt thôi đam ư có pram đờ la có chui ra nên nhận tin nhận tin bông bông sao tại nhận sai ha chết được kia bông bông chung chết nhưng mà chọn mang tâm mà nó can đặt ra nhưng mà toàn miên là tập hiệp tế bom ôn mà nhưng miên nhưng chui ấy nhưng mà chơi cho mới không ai nhưng rong cuối ban thu tạch hai thì ba bong ở cuối bong ôn xong lượng ngày mai đó xong buông xong đầu thu xã thất nông đốt xong chui bong ở chạp chia ra ba pi chầm ngư hay miên sọc hiệp ó bón à cuối xã nhà cho dương mưa mình khơi thế không ai đấy bong
ក្រហើយខ្ញុំជួបបញ្ហាដួលម៉ូតូហើយ bạn sẽ ăn gì ở pi đi đó. Tao miên vị thi xa na cầm oi na nặng nam miên lui bao ao mình tray rica pro lật mấy ấy thì hiến ba bỏng à vị thi tao miên vị thi xa na cầm oi nặng nam miên lui bao ao mình tray rica vì gì luôn ta bong bro cứ bia nơi tại minh lôi nó cứ đòi ra lôi từng cô mừng hết lôi đại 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 phụ à từng cô mừng hết tại mau mau không cam chia mà rô thì gặp con chắc cũng được đó anh nói lôi chẳng hay lôi cặp bằng thang cây chơ lôi bồn sạch lôi lôi ở bồn ra lôi ấy năng hay lôi sang một tiếng nôm đi nôm nu ao tới vô này chăm lại ó hay hay khi nhung khơi mua tiếp bom ổn á dương thời chắp ở đó mệnh tên mò ha mất đại thai bộ bò hôn sai nùng hôn mà nét nhé thôi nhé cho hai chân ở đây rồi bò xuống ca phía chít dương mà phê cả xuống cái rô khứ nhé anh đang mà ha mất dương hãy phải đang tên lục hôn sai bò rọc nệch mũi ta miên phải thiên ca mạch đây hay miên tranh ca bọ sai hôn mà nét hôn mà nét đó khứ là anh pi pi cái lãi đó khứ nhỏ khứ như dây rương panh hà nữa rương lôi lụa chiết miên mần khoa tê bát bao hình lôi lụa chiết mắc cái nỗ bỏng hôn mà nét ớt miên đai lang tư ở sầm phốt nơi con này rốt sầm phốt tiến có ớt thì dây rương panh hà chân nít phụ à thằng công khoa người bọc bọc chân đó nghe bọc nó thay bị ba chân nó cho hay tên ở đấy bọc cái xuống ca phê chiết cái xuống ở kẹn địa cung cái xuống ở cái ca ở xuống ca nghe cái xuống cái ca này đi cái xuống cái đó oh, cô chỗ bo cái chỗ hay đấy đỡ ăn được không được nát như vậy mắt khai men nè cái chỗ của ban chỉ mũi không ai được kia vinh hôn mà nát hôn sai anh khang nè u sắp chân xa cũng biết con tài lục ru luôn chân bậc ca châu luôn chỉ mũi cả nặng bạ cầm lang chiết cái xuống hai tay bắt cam phim cái chỗ đó hương chân ở chân nó tham được ba chân châu hay ở tên là nấy rồi bỏ cái ca tây cái nông cam chứ ở miền hạ ở miền miền thiên cả việc miền sầm mặt hiệp đo sai tây bát bao mừng trăm tây đi ở miền sầm mặt hiệp đo sai nó à rừng rừng thạ chia ra vì ba nhà thôn mà cái châu hay chứ nhưng ở miền thiên cả đo sai ấy ở hiên chùa nẹt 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 một tục cắt rừng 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 nó tham bị ba chân châu hay nữa nhiệt phiệp ở má ha hay dương ta dừng khấm mấy bông bông cho chuyện chân châu hai tên ở đây duân châu cướp rong cốt sạ ban được oh ta cam chi ta khai đặt cốt chi ha vì nghe được bắt bóng á bông bông hay bởi dương mình nâng tay mình to tốt à rót tháp ba à mình xóa cho bắt từng âu từng câu nia nhưng bắt bóng thực đầy oh hơi hay bịa đặt bụa à ư hay đừng câu nước về tay thì giấy là mà hố đấy o côn son được hiếp Campuchia ập chia cắt Campuchia ai kia cái ba ấy ai kia trong nè bờ sông bay là chân hà mất bao hôn sáng đấy cho hai tên đấy rồi bọc cục xuống bọc mà phay cái xuống không có tay Campuchia bong sông sầm rạ sân hai ôn mà bong o côn bong để ban cho mưa bong này sông chun po bong chặt chia ra bài bong à cùng lịch học nam học ấy voi mau te ngày nay đấy boy nông niêm khi ông chưa ngày mai là ngày hai chưa được kia bong ra tận áp bong đi cột chưa khi nhận ở ngày hai chưa có tận anh được thì chưa tập tay cột châu luôn cho mới bong thế thì lên đã cho con tận kia anh thấy nhé bị bong thế thì lên nhé cột mình pin chất dương ca đã được ba được bóng duôn cột to quá bay chắc cột đặt cục thì chắc tránh bọt cầu đấy đó được duôn ở đó chân mà hai tên ở đấy ấy ở miền tây miền tây ở miền tây rồi trốn đó anh ấy bị ăn mặt thêm máu bị sao ấy máu anh dương giờ đó bao quanh tha hôn mà nát hôn sáng đi cứ vì mình sao sao một đất non tây cam chia đi bỏ bom ôn nó là mình to tục hôn mà nát mình hôn sáng chứ cứ cam chia dương nó bắt bom ấy hay cam chia vào ngay bên ai kịp thiếp ấy
tăng pi ở tua ban ai cái đấy pi bà rang mau rồi hô đó miên cái phong phim mà phải bay tổ la chứ cứ cam chia do miên ai cái đấy trong ngã đi hay bà mai ra tha cam chia miên ai cái đấy cứ cho thôi hay khi xong một tháng tích hơn tha tụm đánh nó rô đón say hạ mà đi luôn mà nó ra cái thật gì xây thế lỗi ơi nhưng mà đọt vô lô mỏ cần che yun chân ngọt mai ba bông nâng say hạ mà đi lô cung cron riết lô cô tay này dây bị bàn hai cùng cung ba chỉ lô cứ tập tay tăng tập nã ao bẹ ở cung ăn sửa ra vua ao nhẹ đi nhẹ luôn đôi tê và đá đau đây tê và đá ho lợt đây chứ anh không xong thì dây đương bánh hát tê và đá đau lợt ho lợt đây chứ viên bóng ô na khá kịp hò mò xe ru và đá chỉ côn chăn mà đi đồng chia phó bình ngư chia ca ấy đó nè bà xe áp chiếc được rương thông lại chưa ở miền ca cực khá phong chưa ở miền ca cực khá phong á cũng chưa tiền ngờ ngư chưa tiền đi chăng á hay kiếm chứa mên, không ai dưỡng môn là cung ôm á kháng mên tại kháng bà cặp chắc này anh đi kháng bà bọc rạc này anh đi bà không ai kháng tháng môn là cung bật gọt mên mình dồn vô thay vô đây ơi tăng phim hà là cô cái vô ớt đi cung đừng uống đi môn là cung ôm á cặp một mốc đựng treo à lâu khơi nha bà sáng lâu vô say bột sát ná thơ chì mốc bò rô xía chăn mà đi chanh môi nó bán chục chế chanh bà sáng mới tiếp chân mà chuột chạy prop promo cặp một đợt chạy prop promo nữa luôn lô lô bà Campuchia rồi bố đừng muốn là cung rồi bố đừng nhẹ ba là mây tê và đa ở đây tê và đa tức lắm xong lô chui từ mưa prom tan tụ lô đại chiến ba là mấy mưa prom tan xong thế prom tan chạy đá từ mưa phong ប្រុំខ្មោចចូលទៅប្រុំទៅប្រុំមកអស់ដីខាននៅហ្នឹងតែឥឡូវមើលបុគ្គលិកណាការធ្វើដូចអាមួយណានោះគេ live គាត់មួយនោះគាត់កន្លែងអូខ្ញុំជាប់បំណុលធនាគារជាប់ជំពាក់បំណុលគេ30,000ដុល្លារខ្ញុំដោះតែមួយអាទិត្យដោយសារខ្ញុំបានជួបបដិជនចាស់មួយនេះលោកឯងជួយដោះរឿងនេះផងឲ្យបដិជនចាស់មួយនេះទៅជួយដោះរឿងបញ្ហាបុគ្គលិកណាកាវើហ៊ុនសែនដោះចេញហីហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតដោះចេញហីសខេងចូលខ្លួនទៅដោះគេអត់ឲ្យសខេងដោះទៀតឲ្យចាន់មនីទៅជួយដោះហើយរឿងបឹងតមុខដែលពលរដ្ឋរស់នៅតំបន់បឹងតមុខកំពុងតែរងគ្រោះឲ្យគាត់ទៅជួយដោះផងបញ្ហាមួយទៀតគឺបញ្ហាពលានចន្ទោះនៅស្រុកកណ្ដាលស្ទឹងខេត្តកណ្ដាលនេះឲ្យចាន់មនីជួយដោះមើលតើចាន់នេះដោះហត់យីពួកអាបំពល់សង្គមយូរយូរទៅក៏វាលើកដំកើងវាជ្រុលពោះពេកមកវាជឿអញ្ចឹងមកវាក្រលអាហារវេទនាវាអត់ជឿនលឿនទៅមុខណាវានៅដដែលវាជឿជឿអមេរិកាការពិចារណាហើយទៅចឹងបានហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ុនសែនវាបានដៃដឹកនាំប្រទេសទៅទៀតមើលអាចឹងចឹងនេះបងប្អូនជនជាតិវាចឹងខ្មែរយើងវាធ្វើតែចឹងចឹងងាប់អស់ទឹកដីអត់មានដីនៅទេអស់លីងមកនេះបងប្អូនមើលទៅហើយយើងស្របឲ្យខ្លាច់មកវិញគឺប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងមិនអាចបន្តឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតតកោហ៊ុនដឹកនាំទៀតទេបងប្អូនបើយើងនៅតែបន្តទៀតគឺពលរដ្ឋយើងនៅតែបន្តរងគ្រោះដោយលោកប្រសាលោកបណ្ឌិតកែមលៃគាត់តែងតែនិយាយប្រាប់ពលរដ្ឋយើងការគាត់នៅមានជីវិតចឹងគាត់ថាយើងមិនធ្វើអ្វីសោះក៏គង់តែមកប៉ះលើយើងដែរឥឡូវប៉ះហើយឃើញទេដូចជាបណ្ឌិតគុណនៅវត្តពូលង្ការចឹងហ៎ឥឡូវឃើញព្រះអង្គរឿងគេដេញឲ្យពលរដ្ឋចេញពីតំបន់អង្គរបងប្អូនទាំងអស់ឈឹងហ្នឹងអាងអត់ប៉ះអាងតែអត់ចំសាច់យើងអាងអត់ចំលើខ្លួនយើងក្រុមគ្រួសារយើងនៅចងំឈាមដល់ឥឡូវគេដេញប្រសង់ចេញពីវត្តអស់ចឹងតើដូចប្រសាលោកបណ្ឌិតកែមលៃអត់ដូចទេបងប្អូនដូចអត់ចឹងណាជន់ថារស់នៅក្រោមរបបហ៊ុនសែននេះទោះបីអ្នកឯងមិនធ្វើអ្វីសោះ
này ai mình cho luôn cái can như thằng côn này ai mình riêng khi đi côn vậy ở vậy sao đó có cung tại pho pa pon thẹn mau lơ này anh đi thấy nhé vì muốn bom ở đại miền côn trai đại miền phục một đại đại miền côn không muốn chuột tham pa pa cương như nó ở tê đó là nữa đôi phải sao một đợt can đây quật pa chứ nó khó tê dương mình thua vậy sao nó cung một đo dương pa đo dương cái lớp pa côn trai pa cương nhìn con trai từ chọn plon con trai từ cắt chặt thì lớp ba đó là tụi bay được bỏ phun sáng mình toàn chu xe plon đây bỏ mấy tay con trai bỏ phun ba po sạch chi bỏ phun ba po ai thấy nhé cương nhiên bên một tê là bay si son đi đo được sắt trao chọn trao plon cao chỉ cha là cam tu tre một tê hay mà tố sập ngay mà tố nhưng ta tụng dùng số cái cho co đây các bạn mình nuôi cho ngay bây giờ ở đó tháp bị ba mình xong xong bao nhiêu đi ô con sàn thập ô bờ tây cam chia bên sọc sàn thập hiệp ở bia bà tụng tôm bán phải hai bát lên spi cái bông số chọn bát đua ngặt cái ngọc bát tiền lên xài co xài đây tiệm bán chung vô bát lên thì chắc anh đang sàn thập hiệp lên đó bông bông cái mưa trăng đang tới hay bà bom ôn mình chưa mà sang luôn mình đặt cam lấy bom ôn tục hôn mình lấy đặt đoan chưa tới control chưa tới bom ôn đừng khơi căng cả cho ba chừng môn thiệt ngay ni cái đánh và song tranh bị vọt pô làng ca mình du cái đánh và song tranh bị vọt đánh sẽ tranh bị vẹn vô đầy vẹn luôn thiệt pu đầy lâu luôn thiệt sang sao kia pu thiệt tham tới bom ôn đang chiến như mưa đó bạn chia chôn đi cái chuyện bạn trong rai nó bong bòn không ai dương á tăng pi bằng cái bạn chia chôn mà cứ không ai dương rong cua trong rai bên tên bằng ở miền là bạn tê và đá nữa à bạn tê và đá lớn chứ bạn trong rai này thôi nhé anh đi mình bên tê và đá problem lú lố có tê và đá lo trong rai cho ông mình lú lố á trong rai men tay mỏ dương mưa pol pol nó cao trên vina mình bắp chia chuẩn pan ca co brang cao trên vina bắp chia chuẩn ôi rốt phá hát tùm lẽ dùm lại cơm đúng bè rốt đam ra rốt đúng nè nó bắp chia chuẩn nè nà dùm lạp xô mình thương bắp chia chuẩn nè nà dùm lạp sắp bì lạc bắp chia chuẩn nè nà dùm lạp chốt bật thí nè nà dùm lạp kèm lây nè nà dùm lạp lục bù chìm chứ cứ bắp chia chuẩn không mình men bạn trang ra ta sầm lá ba đấy cứ bạn chia cho nó không nhưng tôi vô trong trường hợp đang phục mạng bằng bốn chữ kiện nhưng tôi đang ở chữ ba hai nẹt nát chỉ khi co vận cọt nẹt nam chỉ nẹt o rồi chưa từ thoa chun bố rót nhưng thật bạn chạy chữ ba hay ca lại sau bọc trong ngày đi bàn mà máu với bom ôn trường chia thấy nhưng có sống cục liệu bom ôn này chúng ta bố thao cho lại phê cái lại đưa phê nhưng ổn mình mưa phốn luôn mà chẳng à chọc mà ổn mình mưa ổn á mình chụp bánh không số cái bát nghiệp số bóng nghiệp số cục mà bóng chết ổ bóng trong châu khỏi về bọc nhóm lại dù nó ta vì khi mưa chẳng lẽ tích nó ổn bánh hát thì mưa bên chất mưa bên chất ổn ổn á chọc mà ổn bánh hát tổng khăn tự đáy trong cứ bay qua hôn văn nhưng ổn mình tự đáy từ nào lấy xe bóng ổn kết mấy kết tư mai cao bàn ọc quân mong ô ọc quân bóng xây cái bóng xây đầy quật khẩu mân hàng khó mà quật mưa chứ mà hô đo cho tăng tìm mà nẹ có à, cho lái lên lái hô đo của mối nẹ lúc lẽ sao phèm nẹ ọc tăng ha cứ chăn kẹp trên nơi đợt đáy bóng bóng được chết anh xong bóng bóng cùng vô sở lõm thác đôi chiều nhầm tay như vậy mà ra thích cho thác bóng bóng khác thì quả tháng chọn mà anh cùng đôi ở sổ cai chê hôn san chê lụa ba hôn san bóng bóng nhưng mình scoot vào sâu cái mình scoot đôi à mà chúng tôi này lúc ba hôn sáng đấy bảo nhưng lúc ba hôn sáng khi mà nó đó Canada đấy anh nhưng còn mình thưa ở thân nặng nòm hạt cá nhưng ở thành khấm này bát miếng số bong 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 chung chết nhưng xong thì dây bằng tay chứ bong còn ấy nhưng khuyên ba mà đó Canada đấy tay đầu xa bong bán bong lên thì rí đi bong sấy vậy link Facebook một khi ta cũng mình đang chat có cái can ở Campuchia trong dây trong group mình bộ cô mà thì muốn cái vay và hạt không
cái liếp qua trong rừng bánh hà dương ở xong thì nuôi kia nè cái liếp qua bên dây mỗi nó ảm đấy quạt chê không tính là lỗ bầu hay không có đạn cho đồng lộp tha nhưng xong chụp ai bắt nghiệp số lại mình nhưng chụp vừa lên vô bài lấy sọc bài chứ lại mình sọc bài nhưng chụp thơ chụp ấy ai hay không có phép nạn động nó trong này tha xong đọc trong tranh pi mà chất nạn tạc lương tiên không phải coi đâu có tha ý ở đó ấy chọc mái tụng chúng ta tục ở ấy nó không bạn thế thì ta tục tay ấy bán bóng thì rí đi khi mà mình lực đồng can qua đó thế bóng thì rí đang bóng ở con đây mà bóng con đây có chạp ông cực bộ bóng thì rí có chạp mà bóng có tha ông xong ông cũng cho tranh bà dương cho tranh bà cô lại vay bà hà dương nâng kia đang mang chục chây ông thở to su quật lo cặp lắng cho đây bóng con đây có quật này nó mai có tha rương rụm đó tất đấy miên tài pra sức dương tiền mua bảo tế nơi ức mai nơi krai bảo tế ức mai nơi thay châu sọc vinh tế bàn chui bảo tế dương ban một vinh bàn bong lên thì đi gọi bảo chỗ gọi này nóm khi bàn khi bàn miên đọc ngay thì bàn bảo đọc Canada hay khi có bỏ bóng chạm kẹp chẳng ra có khi mình thưa bong lên thì đi on các bạn hay khi xong xoay top nó có mình bong tha chung cá lư bong pro bà chọn ở khmai khẽ tới châu bán trời đẹp không bà tế ngược lạc đầu hôn sàn bong khơi sạp hay khmai dương nơi khai bà tế lúc mình đáy tha cho bọc bong ở bong ôm chìa bà khmai dương nơi khai bà tế đi đôi nhóm chất này nhóm xong chùm thiếp bong bong tam trong cho bà nơi khai bà tế cam bà chìa đâu rồi bọc hôn sàn bàn nhóm nâng tới châu luôn bình chúng ở trong mặt can đá đấy, chúng trong tới bầm ra tí nhưng mà đi chìm ra, rồi chúng bung pin cùng lang, chúng cứ chìm nén chúng cứ hàng cạn cam, hàng đam bả lại, chúng trong chết ra, đam bả lại đang càng chấm sạc, chìm nén chúng này, chúng nó tiếc chúng mắc chúng chấm mì món muối á, chúng cá ban đỏ mì buôn pram thì bỏ qua, chúng giặt pi tạt glass nám này, chúng cá đỏ mì lằng lụa bò bò chứ, hay chúng mì nữa chúng bỏ bát khi tiếp chúng bảo mê cái tiếp nhưng mà các ban chỉ con trai ban lụa hồ ban lôi hồ hai ra thì tôi còn đo sai chịu phép đây anh đừng chỉ chuẩn đến nhưng mà hay không xong to không muốn bóng tôi tiếp tha bóng mai nó cài một tế quật đôi chỉ nhóm cho nhóm đai bật nhóm trong ăn sóc cho máu nhóm đã lại đấy nhóm nhóm người ngóm cho sóc bát đây tại đầu xa nhóm chưa chắc nơi là bóp năng hay bà dư mà nẹ mau cơ là ngóm sóc cứ ta Campuchia ta chia chẳng nào hay chia xe chia bộ loạt dương hay năng nặng nặng nuông dương à đại bộ quân thiên liệt bóng sực sợi phim ta bỏ quân sang chặt đặt quân từ nia kia đôi lục bộ thâu thai như thế à lấy vô ta đặt nơi ở phủ sạt vô chuẩn liên ta tranh o khỏi lấy nhá để thôi tụt bụng lấy đừng o hay dùng kháng cự chia bộ loạt mai vô nơi không một tí lúc cao cho được óm áo trong nó khéo tí trong nó chiến này trong cùng bóng bóng nặng đất non là cho quân thì cái đại lẽ bóng sợ sợi phía đôi ai đóng thay thì tha đôi bóng thơ thơ thì lên là pu là rác ai đừng là pu cạn còn phía nữa nặng đất non xanh xanh tiết đây buộc cho bóng bóng tí buộc trong nó tay gì dây buộc trong nó tay tay xa cô đừng hô rồi đây hay riêng buộc cô mà chỉ nói là cho chỗ đâu chỉ sợ bất kỳ thì ta cho tụt qua viêm cá tay bụng nó chưa đồng tư không sát chứ à sợ tư tôi bốc xuống vãi những đang là bây giờ trời của ca kia tay của à bằng lòng luôn thưa chỉ mất nghe thưa lo mùi dưỡng nó giả hai là vì ai nhưng sống lạc nhưng mang có tìm liền hãy đi phụ lại cho tao áo tao cho áo tao cho thì bọn mưa tao đi phụ là có nó thay phụ qua đó trong nó thay tê phụ qua trong vơ lực Campuchia tay đó xa à và bóp khôn sáng nè mình ăn phụ quạt chô à lời xua ra khôn sáng thôi mà nãy thêm bác trọng trong tay nào mình tay nạ tạ phá trang chô thế hiên ao thay những bác chương nhân hoa hà trang chô tức đây thay thế ọt hiên tê còn tại bánh hà rương rèn tục xong đèn xì em chạy yên mua sổ khu nữa nha khôn sáng chùm nay lôi mình tích tê chùm nay lôi cháu nay bom bom mưa mưa panty dương đại đây mà đông lôi của bảy như ta thái á bạt hơi vì lên miền hơi thì cả áo thái hơi đang bay đọt đôi chỉ nô
rèn tụt của mỗi sao mèn xí mau vì chăng nghe hay xua tha lục thiên sao mèn xí ai đom ai chẳng yên lục thiên một xua ai đom sao chẳng đen ai đom lồng ri ai đom cô phía có trong tư tây can chi với có trong tư hay bồ bồ ta chất tư trong trong mau cần mau mau tà na nè bà thay mình ao châu hay bà mau thẩm sang gặp bùa đá mau thử ấy bà mau thẩm Malaysia đá mau thử ấy bà mau thẩm Thái ấy vì e mong bồ lục có mai nợ tiền thay miên sát cướp mau mong hay chỉ mưa hôn sai hiện bay bay âm thấy mũi ót thế hay bom ôn mai dương khai tay thắng sao mèng si ót hiện châu chưa tăng tiệc khúc na bom hôn sai thế sao mèng si có thiên chấm nai lôi rồi bọt chuột hót to luôn mà có tiền ao tạ thay phố mọi châu kì miên lôi tinh bọn dùng hoa bọc kia tiết áo ta ta la ca tê lê đang phổng chạp cốt còn áo chạp tiết thạ đất nôn bạc sông cô chưa tên phổng mang cái áo chạp ta hay cho khai được với à ta la ca tê lê mình hiến chạp mình hiến áo chạp đâu xa việc khai bố rọt khao chô bông ôn thở dụt trong chùm lật năng ta xong ràng si châu mau cứ đứng ngay à lưu xong ràng si mình áo châu châu rông chôn thách thịt thả tôi nhớ bay từ môi cho môi lúc thiên sao nhàng si ta nhẹ chi để dùng ta chỗ luôn cho môi quát ta ót khó thế nhưng mưa rong chôn mất phải đi bom ôn mà chỉ muốn ăn rong chôn thật cho châu cho môi ở bạc cầm lang chết kịp bạc ở hôn sai một cái công là ngôn về bộ ót luôn bà bạc cầm lang chết đang hôn sai chỉ nhẹ bằng cái ta bạn đang cố ở rong chôn chỗ chỗ cái mình bên hôn sai nâng từ từ pra pra cái số mà hấp tinh trên lịch khách bọn mình chia bọn hiện tại đang rong chốn kìm lì ấy à lấy rong chốn thưa chị chị nẹp cô chị bó à lấy một đạo rong chốn mà chọn tiết à cái chiếc cầm lì rong chốn tiết à anh nắng ấy đây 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 bạn cầm lang chết cát trên bị bạn chia chốn hãy cho nhóm số to từ mình nhìn thấy nhóm hai gì bạn bo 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 nạp bạn lương tiền khai hãy cho rong chôn nó không bạc lưng tiên mình cứ đồng lý thôn thiên mà nó không sọc tiền o ở tiền dụ chôn cư chia sẽ ăn không chết bon miên tuôn này ti lực tất chất nâng con trô chia cùng lăng và đo nơi dụ bó lò lò đàm bay ao dụ chôn nơi tay mình to nó sao rồi bọc lại tiệt ba o con bò xây hãy cho bạc lưng tiên không sai mình cứ mình lý rong chôn nó thư chia ăn lụng thiên tạ là mẹ ăn liền đào xa bạc lương tiên nâng miên bộ cô nẹ nửa vô bay môi chùm nôn thôn ban lụa có ba ta ao hôn san hơi đồ chân hôn san đâm lý ấy. Hôn san tục lương tiên nâng thưa chi trần tô tục chương đào bay dạ xa hôm nay hay bảo dương đang tha hôn san vô lương tiên tục chi trần tô ở đào bay dạ xa hôm nay dương nâng nâng cầm đo kia lên chết nên nhá bữa ăn luôn nãy vô ba chương trang ba chấm luôn ăn luôn nơi cầm đo kia lên đòn cá tiếp chiên san sập san mòn đi á dương cầm đo kia lên lằng mà sai thay bồ rót rong tục lằng mà sai tiếp tao ăn luôn trong ăn bồ rót rong tục tiền mục to từ mục tiền rồi mấy trong ăn bồ rót mai nó san sập san từ mục tiền đấy bỏ ăn luôn tha trong ăn bồ rót san sập san từ mục tiền cho con san nó thôi cho con san thôi hôn san san sập nam mà hôn mà nát san sắp tiếp về học sập nam nữa vì ở bố mà lý ấy ông lộ thiện mưa tơ ông lộ nhận nhiều ba chứng cha ông lộ miên phiệp với sạp ông lộ liên sạp lan phu nhưng ông lộ mưa tơ ông lộ đắng ai cũng đắng hay lụa ở đó tệ tạo ai kia đâu cũng đắng hay thư là ngốn luôn cũng ông đưa là ngốn đơn giấy và đã làm đứa chén luôn thật vô thoáng lắm ông lộ kịch cha nam mưa tơ bảo tia mui khi mình áo dương nơi khi mình áo dương nơi tia trên cha hay dương thổ tia mấy ưu tiết rư mui nơi chỗ để áp liêng nữa ngay áo cổ loan nó cứ đừng đừng rút trong ngọc trong vua cho màu ôn trai đồ rồi bọc rồi ôn khơi nhá nắng rương chăng hãy bông bông thiện mưa tháng ca nhiều bài tư hãy tạm rồng chôn ọt khó ấy rồng chôn này chiêm mình đi ọt khó thế sự tình nhẹ sai ha chia lục ấy bom pro phun sự phía đó quạt sự tình chỉ nhẹ sai ha chia sự lại nhẹ kịp giống rồi bảo phụ quạt che cho châu một hôn sai thôi mà lại quạt cho chu ra ba đây quạt mình đừng xong cam bò lâu đi cùng được ngó đi
dương mưa nè cho chỗ mà chùm nó đôi bay bay lính cái nhé ba với thái ta vập mà đưa video đôi chung dạy đang làm tiếng dồn vô bài thương chỉ một là bo lai sâu ban là bởi tích hôn tan tên ba lai sâu ban là bởi tích hôn tan tên ba vì à là ba là sao thời ban này chất bọc nào tiếp bàn thời ban với lợi dụng khu để lấy tích đồng lai dùng thẻ thay ban thay phát bọc nào thân nạp chiếc bàn nàng riêu bàn ban thay và bọc nào không không bọc sao thay má này bọn con khứ nhanh hay ca lại bọc nhóm mình là bạn đang bọn con này xong chung bọc bọc mà bọn con chung chiếc chẳng không kèm cả với phòng mình sắp tiếp bọc cực cực nên bọn con ai cũng thích bọn con chui follow page dụng chôn sản lãnh được thị chia thập tay bọn con nhưng mà bạn bọn con follow sớm nhưng mà like tam page dụng chôn sản lãnh được thị chia thập tay đại biên lưu lâu cổ hủ nhóm chỉ mỗi ai đón sao chẳng đây là ai đón cung thực thi hay là lâu cổ hàng tráo cư mình ca thư thông dịch ra chỉ mỗi bà đạch con soi xa bọn con hay xong chung bộ mày bọn con sọc thiệp lo.